Ergo Romae iam vivebam, et pro pontifice scribebam. Sed anno 80 pius seculi, anno 80, do prior seculi, parentes celebrabant aureum anniversarium nuptiarum matrimonii quinquaginta annorum. Ergo ubi iuncti erant matrimonio apud colem sacrum. Ergo ego Roma volavi hoc sicut feci singulis annis feriebar Milwaukeeae cum familiaribus et fratibus. Ergo veni et in ante missarum solemnia era replenibus fede totum ecclesia familiaribus amicis et sed ante solemnia missarum venit mihi in mentem istud velim ostendere omnibus ad stampibus inscriptionem matrimoni parentum meorum qui ibi sedebant. Parocus qui custodiebat libros erat frater Conradus quondam magister latinitatis rogavi Conradum potesne adfere ex archivio librum matrimoniorum ex anno 30. Bene, afferam ego consului mensem unium quia die 12 mensis Iuni iuncti sunt matrimonio. Aperto libro cohorui et exclamavi in aditu in the sacristy, in aditu sacro cohorui cur anno 30 parocus Germanus et era Germanus Germanicus genuinus bene mimino dopo sera quid fecit illo mense scripserat pocerrima scriptura Germanica antiqua scriptura Germanica nomina vigenti parium coniugum die primo ad diem 12 et scripta Germanice potixi scriptura mirabili pocerrima conventum esset ad parentes meos natio quo instinctu quo motu quo appulsu divino vel humano inscripsit parentes meos et eorum matrimonium lingua latina hodie matrimonio iunxi Margaritam Fleischmann matrem et Gordianum Foster patrem matrimonio iunxi punctum lingua latina mirabile auditu omnio omnia fere in mea vita sunt mirabilia auditu et ego feci et dende demonstravi fidelibus
qui noverant me studiis Europeribus Latinis totum occupari, ostendi videte nomen Gordiani quia stabat, et Margarite quia stabat Latine scripta. Ergo vita mea concepta est lingua Latina.